Bugün sizi Bakının ən qədim kəndlərindən birinə, Fatmayı kəndinə dəvət edəcəyik. Qara Qarayevin Fatmayı kəndinə birbaşa əlaqəsi var. Богатым предоставим честь, жадно пить и вкусно есть. Аман, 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 аман. Мирпашанын мәсҗидә ит багладыгы сәхнә. Эшдимисез? Абасқулы бай өлдүрдләр, дия сөйлиләр. Мәҗит, хәл отырмыз, кишләр өлдүрдләр. Ни кими? Мәҗит, Абасқулы бай гөлөрдән. Хәнәдән?